Тӳре-шара тивӗҫӗ – халӑх ыйтӑвӗсене татса парасси, пурӑнмалли условисене лайӑхлатасси. Ҫак тӗллевпех Чӑваш Енре тӗрлӗ проект пурнӑҫланать. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин ку енпе час-час ӗҫлӗ ҫула тухать. Ку хутӗнче вӑл Ҫӗнӗ Лапсара ҫитрӗ. Хула тулашӗнче пурӑнакан ачасем хастар. Пӗтӗмӗшле ку тӑрӑхра пине яхӑн ача пулсассӑн вӗсенчен 450-шӗ ӳнер шкулне, ыттисем спорт секцийӗсене тата культура ҫуртӗнчи ятарлӑ ӑсталӑх лаҫҫисене ҫул такӑрлатаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Лапсар поселокӗнче хушма пӗлӳ илме ҫӑмӑл. Черет ҫук, пултаруллӑ вӗрентекенсем ҫителӗклӗ, палӑртрӗ Денис Вадимович. Чӑн сӑмахӑн суйи ҫук. Ку тӑрӑхра ачасене аталанмалли майсем ҫителӗклӗ. Кӗҫӗн классен шкулӗ тата ача сачӗ, бассейн тата спорт керменӗ, ӳнерпе пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан учрежденисем ҫуммӑнах вырнаҫнӑ. Пуҫласа вӗсене пӗрлештермелли проект пулнӑ. Унтанпа 30 ҫул иртнӗ ӗнтӗ. Ӗҫе вӗҫлемен. Паянхи кун шӑпӑрлансене хушма пӗлӳ паракан учрежденисем самай арканнӑ. Вӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртмелли вӑхӑт. Юсав кирлӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме бассейн самай пулӑшать. Кунта вара стенисемпе урайсене улӑштарма, шыв тумалли вырӑна ҫӗнетме, шӗвеке уҫласа хӑваламалли вырӑна йӗркене кӗртме вӑхӑт ҫитнӗ. Спорт шкулӗн ӗҫченӗсем ҫак юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама ятарлӑ грант выляса илнӗ. Кӑҫал кирлӗ хутсене хатӗрлесе тепӗр ҫул ӗҫе пуҫӑнӗҫ. Шупашкарти 42-мӗш шкула илес пулсассӑн, вӑл хӑйне евӗрлӗхӗпе илӗртекен учреждени. Ҫак ҫуртӑн стенисене Анатолий Кокелӗн паллӑ ӳкерчӗкӗсемпе илемлетнӗ. 20-мӗш ӗмӗр вӗҫӗсенче ӗҫсем самай кивелнӗ. Реставрацилемелли вӑхӑт ҫитнӗ. Ку ыйтӑва та ҫитес вӑхӑтра татса пама сӑмах пачӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Вӗрентекенсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ ӳкерчӗксем питӗ хаклӑ. Тӑван чӗлхене юратма, упрама вӗрентес тӗлӗшпе нумай мероприятисем ирттеретпӗр. Ҫак мероприятисем шкулӑн виҫҫӗмӗш хутӗнче иртеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн шкул стенисем ытти шкулсенчен хӑйӗн илемӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Кунта чӑваш халӑхӗн историйӗ курӑнать, чӑвашран тухнӑ паллӑ ҫынсен сӑнӳкерчӗкӗсем, чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗрки, илӗртӳллӗ тумӗ. Хӑтлӑлатмалли ҫуртсем влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тимлӗхӗнче. Ҫутӑ та ҫӗнӗ сӑн тӑхӑннӑ пӳлӗмсенче вӑй-хала ҫирӗплетме, ӑс-тӑна анлӑлатма пушшех те кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та халӗ проектпа смета ӗҫӗсене хатӗрлесе ҫитес ҫула юсав палӑртмалла. Республика кӑларӑм валли Мария Шакарова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.